Tolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor morotfuain ól, zará bibi aindóre endilla gulam bebohár goró fán gorór, gulam faiyé fán gorór, úñciyar táko, úñciyar táko. Allar azab aibár age age bibi aindóttun maf saiyóre koborot zaiyó. 5 nombor hók óilde, onor bibire maribólla ejazot tákileyó, onor bibire one cehera diyóre honodin no maijjó. Allar nobi esposto hadis dara dolil, Allar nobi sorasori niciddo goijjé, zeno tuáñra maiyafuaindór cehera diyóre no maijjó. Tar mani, huzur, cehera di no maille amiri, ar oinno dháke dheñr usa di maille ken óibo? Dheñr gila di maille ken óibo? Bout araimma maikka manúic, háraf zalem ókkol, zalem marha manúic asé. Bouwore emon laçi di mare, ze marar harone bouwor dhákot dóla ami dekó, dhák, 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 dhák. En marar maijjé de añára dekí, ek kumaroccor bouwor hát yián báñgi diyan gorí félaiye, oba hoán gorí félaiye. Ó fordanocin maa boináin ól, onor hát báñgi diyéri, onor dhuá báñgi diyéri, matá faittí diyéri, one zamair gór sáriyoré no zaiyó, onor fuzzí ain asé sári no zaiyó. Onor góror mazé agun zolibo, one soli zaile onor fuzzí aindór zibon zoubon nosto ói zaiboi. Ar uggúa bibi zodi góror mazé ané de óile, bibi íbaye tuáñr fuzzí aindóre lalon falon goríbo né náki no goríbo no zane. Etolla maa, onor mari dhuá báñgi di félaileyó, hát báñgi di félaileyó, sók hána gorí dileyó, one zodi ehóno ziyata tákon de óile maa, sobor goró, sobor gor. Allah pak Robbul Alamin tuáñr zamaire duniyait cásti di deháibo. Allaye kiyamotor maçor mazé yó sára duniyar maincór muntu cásti di deháibo. Etolla ó morotfuain ól, ín gulam no, Allar fokkóttu amanot, onore maribólla ejazot no de. Torika zibá Kurane batai diyé, waz goríbolla, bisána alada goríbolla, erfore maribólla, marar uggúa címana asé. Tui maiyafuare, maiyafuar añddi báñge de endilla gorí mari no faribi. Maiyafuar gira nosto de endilla gorí mari faittí no. Maiyafuar cehérar mazé dak lage de endilla gorí tui mari faittí no. Maiyafuain hodinor foran sóñço. Tui morotfuaye bet hátot loileyó maiyafuattún dhor lage né náki no lage? Tui morotfuaye moódi suále mailleyó maiyafuar honó át báñgito no, théng báñgito no, kintu maiyafua furibó de yíanor dhore. Maiyafua fiça háiye en hoiyóre, somazor maincé beizzoti goríbo de etolla, folanar bou bóle aziya fiça háiye. Yían maiyafua íballa ekkán córom ói né náki noó? E córom yíanor harone maiyafua íba zamair naformani ar goittó no. Etolla Allah taala Kuranor modde formar, morotfuaye maiyafuare maribar ejazot tákileyó, Allar nobir hadis onuzai maiyafuar zibon zoubon nosto de endilla goríyore maribar ejazot nai. Cehera hefazot rakíba, añddi no báñge fán, gira nosto no fán, cehérar mazé bindu foriman uggúa tulki maribar de ejazot no de córiyote. Tóile maiyafua dóñr fán, dhor lage fán, endilla torika loi maiyafuare cácon gorón asé de. Zará maijjó, ziyán faro yían loiyóre kilaiyó, musaiyó, ki hoó de ar uggúa maiyafuar loi hotá hoó de yían zette bouwe hoói diyé, eçe zodi zi magi zi hoói dhoóñr dhoóñr lenda funa, lenda funa hotá bair gorí, ki hoó de dhér usa loi, ki hoó de endilla zolir thana báñgi loi, emon duñran diyé, bout maiyafuainde beforda óiyore, ar uggúar mazé goliyóre, duñri táki de endilla asé náki nai? Hottó to zalem, zalem, zalem zamai ókkol asé hoitó na somazor mazé. Hondilla zalem marha manúic ókkol asé hoitó na. Allaye hedayet nosib gorouk, amin hoó. 5 nomboror mazé óile maribar ejazot asé. Maribar ejazot tákileyó mukottún dóri no faribi, mukor mazé agat di no faribi, añddir mazé agat di no faribi. Córilor honó ongo protongo, honó girar mazé nosto de endilla bouwore hosto di no faribi. E fañssán hók zodi tuñí morotfuaye adai goijjó de óile, ó morotfua, Allar nobir hadis onuzai Allah taala tuñí morotfuar imanore kamel goijjé, alhamdulillah. Tuñí morotfua kamel musolman óiyo. Allah hoó de, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ó musolmanor maiyafua morotfua, kamel imandar, kamel musolman bonda ón sára tuáñra koborstanor mazé no aiccó. Kamel imandar bonda bondi bointo mone hoó de óile, maiyafuattún morotfuaye ziín hók adai, hók far, maiyafuaye zodi hók ín adai goijjé de óile, Ar maiyafuattú zamaiye ziín hók far, hók iín zodi adai goijjé dé óile Allah taala dunozonor imanore kamel gorí diye, alhamdulillah. Iman zette kamel óiye, ó musolmanor maiyafua morotfua, tuáñr góror mazé Allah taalar cánti nazel óiye, cánti nazel óiye. Tuáñr góror mazé ar hozi óito no. Ezzon arezzonore muhábbotor nozore sai, ezzonor hók arezzone adai gorédde óile, Allah taala tuáñr góror mazé ar jahannamor tukura no banaibo. Tuáñr górore Allaye ek dóronor jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Faijjum né incállah? Ek nombor ki óiye de? Mohór adai gorón, faijjum né incállah? Sai eçé añára zará dada ókkol át tuillí, mohór adai no gorí de ki asé né? Asé. Zodiyo bibiyainde, hodunor bibiyainde córme no hoileyó, bout manúic ókkole maiyafuaindor mohórana adai no goré de asé. Allar waste maiyafuaindottún ejazot saiba, maf saiba. Ó boin, bout din foijjonto zibon haçailam. Dat céc ói giyói, sul céc ói giyói, moza céc ói giyói, beggún céc ói giyói. Tor mohórana kintu añí adai gorí no faillám. Tuáñralla bout hoctho goillám, fuzzí aindilla bout hoctho goillám. Tui soódde óile añáre ekká zimmattú hálasiyot gorí faribi, añáre ekká maf gorí dise na. En ten hoi bou zodi maf gorí didde óile, bas, alhamdulillah. Yián toi de onor iman kamel óiye, alhamdulillah. Bou aindore miça miça hotá hoó, hóro mandi, ki hoó de naijjelor feket, e feket zon asé, naijjelor miça, badamma miça liyele maf gorí diya laibo. Ín maf gorai no zane de, maf gorai zana foribo, maf gorai luwa foribo, bazi ól, noóile hók ín adai no gorí no zaiyó. Beci maribo Allah taala, beci maribo. Beçi ain endilla niya, ki hoó de, añáre gotá hailla moulovi sáb uggwá mocuwara dedde, añáre hoó de huzur, one waz dua goré de, one tiañ foicá hamaite lage ki goró? Añí de añí waz dua gorí zodi mace 30,000 tiañ fai de óile, 40,000 tiañ fai de óile, eddók tin aró beci tiañ añár ma bafolla ki gorí? Hóros gorí. Ma baf ocustó, bái boin fonná forer beggúnore di. Hono manúic ocubidát foijje, biya di no farer, añáttu tiañ táke dile añí 1500 tiañ de félai. Zendilla fare endilla di, ho tiañ táke onottún, añí hísab gorí sailé, añí biya beggín hísab gorí sailé, noóile 1000, noóile 2000 añáttu tiañ base fottí mace. Ho házar bái? Fottí mace 1000, 2000, beggún hísab gorí sailé añáttu tiañ base. Alhamdulillah. Allah eddúr raikké de beci, de yáttu beci óibar lagile tiañ beci ói zaiboi. Eñtté hoibo de ki tiañ beci óile mottor dhoóñr dhoóñr bibinno boro boro matár mazé sinta fikir ai zaiboi. Tohón Allah sóhi torikattún Allah hoite fare, nazayez torikat óile zai fare, nauzubillah. Etolla zeddúr asé eddúror mazé cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Allah zeddúr de eddúr. Tohón huzure hoó de bouwore ki do? Bouwe mohórana tohórana beggún maf gorí di félaiye. Tarfore bouwore mace mace ki hoó de arek bák rakí dibo, ma bafore ek bák de félaile, arek bák rakí dibo, dui bák gorí, kintu ek bák bouwore di. Toh huzure añáre cíkka dedde, hoó de mohórana maf gorí de ín diliyo, ín one bicác no goijjó. Ín dilor mazé no raikké, hoó de one zin hamaite lagi, maze maze dite lagi, 80,000, 10,000, mace mace, ín hoiban de ki, ínle tui mohórana kino. Aijja e macor mazé ek hana, agami macor mazé arek hana, agami macor mazé arek hana. Éilla gorí dite dite mohórana zin diccí, no to furai de félaibo, noóile ek din engori hoibo, bakkur gorí hoibo de, añí ene beggín mohórana maf gorí di de, en hoi galore siri hoibo diya, onor dile bordac no óibo, hái afsos. Tui hísab gorí gorí no donor harone, oto somoi fore beggín diyo tui. Hísab gorí gorí mohórana didde, mohórana didde, mohórana didde, en hoki no donor harone, tuáñr kual háibo de eddin, fara agagura bonna goríba, saf goríba, taile hon laile, maiyafuain den dile o. Ebbere 8 bosór, 9 bosór, muhabbotor sáte zibon haçaiba diyo, eddin ekka goríba hámaibar lagile, ebbe honodine zore hor kini ani no de, diyan hor na ki no de. Endilla maiyafuain de ekkán obbác asé. Maiyafuaindor bútore ekkán endilla beha obbác asé. Ín zendilla maiyafuain ibár bútore ekkán endilla beha hámaha tákibo. Etolla beçi índore mohórana hoito maf gorá loiban, noóile bura boyosot óileyo mori baade uzar goille, mohórana ki nadani gorí mori giyé diri, eno hoit fare beçi índi. Beçi índore biccác gorá no za. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ek nombor mohór ki gorón ze bái? Adai gorón. Ó bái ki gorón? Dui nombor ki ze? Dui nombor ki ze? Hána one zendilla háite lage bouwore fari no de, incállah. Hána to hábar, bar gula one hon de no, bouwolla maze maze aniba. Baiti no anile háiti aniba. Tin nombor ki ze? Fucák, lebas. One zendilla foitte laiggó, onor bibire forai fariba né, incállah? Ar dada hodde góror maze nai, añí hare forai iban asé né? Táile dhañço mikká no loi zaile, ya gorom to fatol mikká loi zaiyó. Yar beçi inde dhañço hoor no finde, buijjó né? Fatol mikká seppen hoor, seppen hoor hodin finde. Sair nombor ki ze? Sair nombor, sair nombor. Fora ki di? Tin nombor hon? Hóor findon. Sair nombor, maiyafuaré zoban dara hoctó no don. Maiyafuaré ki no don? Hánda, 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 hánda hotá hoi. Kacmirir uggúa maiyafua. Bura óiye, añc zon, 10 zon, hozon fuain óiye, Kacmiror mazé Ruáingga musolman zibon haçadde. Eçé añárar fuain beggúne fúno to, kualot dukille beçiyaine kol de, morotfuain de kol de. Beçiyain hodúnore kol dile, tuáñrar hotá iín añára wazot hoiyum, tuáñrattú eçé fusár luwa no foribo, hodúnore ikká hoi buzde fare. Bura bái, hodún añár to bura ói giyé huzur, onora endilla fuain añí biyai baade biyai di, ítara to fuain ói giyé huzur, añár lakka hotá hoó na, Kacmirit. Huzur, maiya nai, bafo nai, kissú nai, hono kiyó nai. Añí cúde eka, eçé ar uggúa faijja manúic to nai, huzur, Kacmirir mazé. Kintu Allar hókumot biyagan Kacmiri maincór loi, hoçiyar maincór loi, Kacmiri manúicor loi biya óiye. Huzur, Kacmiri maincór loi biya óiye, thík asé, bura hal foijjonto zibon haçai de, hánalla hono obab nai, finalla hono obab nai, kéti goijje bóle, dhoóñr dhoóñr kéti goijje, Kacmirir mazé kéti gore, hé, keñsa jinis beci Kacmirir mazé. Ítarar mazé dhoóñr dhoóñr kéti asé. Huzur, kintu Allaré foijjonto sákki di hoit faijjum de, añár zamaiye añáre aziya 60 bosór foijjonto háyat felas óiye de, honodin ekkán monor mazé, dilor mazé cánti aiyé de engori hotá no hoó. Ekkán hoó de 60 bosór furai giyé de, añí honodin endilla, añár zamaittún endilla ekkán añí cánti no fai zoban dara, golimottor zoban dara, keén asós, muhábbotor nozor lage de endilla gorí ekkán hotá añár zamaittún añí no fai. Añáttu azzur lage de dilor mazé huzur, e bura boyose ar zonor bou boniyóre ekkán dilor mazé cánti aiyé de endilla gorí ekkán hotá fúnibolla añáttu ekkán azzur lage. Mani dilor mazé endilla ekkán tomonno ói giyói, maincór zamaiyain hodin hondilla góror mazé goríle hotá muhábbotor hotá, hotá rocór hotá. Kintu añár zamai íba 60 bosór haçai félaiye de, ekkán hotá zoban dara honodin añáttu gom lage de, micthi lage de, endilla no fúni. Tóile bái, eka eka hoctó fai né, beci hoctó fai de. Hána thík tákileyó, fucáko thík tákileyó, kintu one zodi hotái hotái zodi dhoóñr dhoóñr hoón, éle manúic cúdur nái, hána diyar mazé smart ebbere. Deci gura, bideci gura za asé beggín aní de. Hoor ebbere smart, faille Rengunottú aní kini de. Kúb muhábbotor nozore sá. Kintu zoban nan beci hóraf. Zoban nan ki ze? Beci hóraf. Hotá hoó de ekkán gar gusso siri zagói fán. Tui íbattú ar fucákore fucár dhíka laibo né? Hánare hánár dhíka laibo né? Zamaire zamair dhíka laibo né? Ór orire ór orir dhíka laibo né? Kissú no laibo. Etolla, ó bazi ól, ó bazi ól, zuan ókkol, ó bazi ól. Dudin na zindegi, yián onolla tíyai no táibo. Onor bouwore one zoban dara hoctó no diyo. Zoban dara hoctó di giyó, amolnama nosto, amolnama nosto, onor ebadot nosto, toblig nosto, moloigiri nosto, zeto dhoilla ebadot goittí laiggó, beggún muhurtor bútore dóngco ói zaibo. Onor zoban dara zodi onor bou óite loire duniyar honó maincóre hoctó diye dóile, yián kúb marattok jinis. E zoban dara manúic hoçé zaibo? Jonnotot zaibo. Abar e zoban dara manúic hoçé zaibo? Jahannamot zaibo. Allar nobi formadde, hono musolmanor maiyafua morotfua, zerfua zodi tinnúa zodi lalon falon gorí zodi sunnot torika loi faliyóre zodi biya diye dóile, Allar nobi formadde, "Walidahuma jannati hon." Allar nobi formadde, e ma baf dunuzon jonnoti, alhamdulillah. Sahabaye keram ókkol fusár goré, "Ya Rosulallah, uggúa óile ká, duwá óile ká?" Allar nobi formadde, uggúa óile ók, duwá óile ók, ekzon maiyafuain zodi táke dóile, íbare sunnot torikaye lalon falon gorí, zenar gunattún, somosto háraf hazottún basai zodi biya cádi foijjonto diye dóile, Allah pak Robbul Alamin e ma baf inore yó jonnot nosib goribo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añár cúddor maye, añár boin ziba añárar cúñço biya dibar somot emon sokor faní feladde, sokor faní felai felai zerfar mikká sai sai hoódde, "Ó zi, cúñço bela óite loiyóre toré 1 bosór no, 16 bosór, 17 bosór foijjonto faliyóre boro banai, honódin honó furuc fuaindor cehára toré saitó no di, tui yó no sós, toré yó saibálla cúzuk gorí no di. Honódin bindu foriman 1 sekendolla yó añárar boinaindóre, añárar maye 1 sekendolla bairor zomin saitó no de." Are bairor zomin to duror hotá, añár cúddor boine añár muúntu no aitó de. Cúddor boine añár muúntu no aitó de. Iín onora biccác zano hotá. Ar fara manúic táki buzá laiye. Añár cúddor boine añár muúntu no aitó de. Ehón Ehóno foijjonto duwa hoóiye Malaysiar zominor mazé, Kuala Lumpur. Ek Maulana sáb kúb bála manor háfez sábor bou. Aij foijjonto bíçi kolor mazé añálla hotá no. Aij foijjonto bíçi kolot añálla hotá. Añár maar lói to bíçi kolot hotá no. Haron ki óitto na? Hoto bíçi kolot hotá hoilé iín bóle kompani ókkole sóbi iín haçi loi félai fare. Bíçi kolot hotá hoilé zará YouTube kompani asé, tarfor Facebook kompani asé, TikTok kompani asé, iín toiyar goijjé de kissú kompani nai, WhatsApp kompani, Imo kompani, hoóde ítara iín kene kene sóbi loi félai fare tará sailé. Tóile sóbi zodi tarár átot zadde óile sóbigán nilamot zaibo, yíanor dóre aij foijjonto añárar bóinainde añárar maar lói de bíçi kolor mazé hotá hoité bout hoctho zai, bout hoctho gorí hotá hoó. Etolla hoóidde mere muhtaram dustó buzurgó, añár maye añár bóin biya dibar somot mere muhtaram dustó buzurgó, añár nizor sókor deká hotá, banaiyá hotá noó, ibrot hásil óibolla onorar samne boyan gorí de. Añár maye dui sókor faní félai félai hoódde zi, e 16, 17, 18 bosór foijjonto toré lalon falon goillám. E lalon falon gorónor mazé honó búl turuti óiye né, honó hotá hosur óiye né, yíanolla yíattún Allar hañsé dhor lagedde, yíanolla dui sókor faní félai di hañdidde. Bihúñc ói zagói. Honó honó góror mazé e cúddor maiyafuar edún hoctho goríyore lalon falon goittó zai, zalemor zulumottú basaitó zai, zena goróidde, zena ola, zena goróiya sókottún basaitó zai. Endilla niforoti nostami zuan ókkolottún basaitó zai. Maa de bafe hámica mehénnot goré né náki nogoré? Edún hoctho goríyore zer fuadde, maa bafor mazkáne judaiyot yían hodún hoctho. Iín zará zer fuain biya diyé, tará baade ar honókiye buzí nofaré. Ó musolmanor morotfua, biya goijjódde morotfua, biya goríbi de morotfua, ze maiyafua nizor maar 18 bosór muhábbotoré enkata goríyore, juda goríyore, haçi diyore tuáñr góror mazé cúde 18 bosórolla aiccé de noó, zetodin tor moot noóiyo, zetodin íbar moot noóiyo, totodinolla tuáñr góror mazé cúndori fori boniyore tuáñr górot aiccé. Endilla maa sáriyore, baf sáriyore, attiyo sózon beggún sári, nana nanir muhábbot, dada dadir muhábbot, nana nani dada dadir ziyarot, maa babar 24 gónta ziyarot, beggún sáriyore, ze maiyafua tuáñr góror mazé tuñí goróni banair, góror mazé bebohár gorór, haní façar moto bebohár gorór, e maiyafua íba Allah taalar fokkóttun ekkán boro amanot. Allar fokkóttu boro ki ze? Amanot. Hotá buzá zair né ze? Kéyal gorí fúinno. Iín de aziya to añáráre bac maribó de malla, iín hoiyóre sai na. Fúinno, iín hazot aibó. Onottú bóin asé de no né? Onottú bóin nái, báni nái. Cúdu one bouwor hañsé beizzoti ba lancit óibo de yíanor kéyal gorí no fúniba sai. Onottú no bóin asé, onottú iín zani rakkón dorkar asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile ze maiyafua edún sáriyore onor hañsé amanot aiccé Allah taalar fokkóttun, e amanot yían zodi one héyanot gorón de óile, Allah taalar fokkóttun ze zimmadari onor uore asé, iín zodi one adai no gorón de óile, ó musolmanor morotfuain ól, one gór yíanor mazé ziyata tákileyó, one ziyata no, onore murda hoileyó sole. Ze somosto morotfuainde biya cádi gorí felaibó, biya cádi gorónor fore sorboprotom hók óilde hókkul mohór. Maiyafuare mohór zin dóriba, mohór dui dhoilla dóre, mohóre muajjal, mohóre muajjal. Uggúa óilde toratori de felaibó, hailla de felaibó, fóoru de felaibó, otóba gorom gorom nogot nogot mohór adai goríbo. Ar uggúa óilde mohóre muajjal, mohór íba deri dibo de. Mani 1 mac fore, 2 mac fore, hagosor maze leké de no né? 1 bosór fore, 3 bosór fore dibo, 1 mac fore dibo, éilla leké de no né? Ar uggúa asé de ehón nogot dibo. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, e dui dhoilla gorí honókiye honókiye endilla mohór dóri táke. Mere muhtaram dustó buzurgó, Maiyafuare tuñí diba hoiyé de thaimor bútore maiyafua magonor hók no tákibo, zedin óite loiyóre thaim furaibó, édin óite loiyóre íbar mohór íballa, íbare adai gorónnan tuáñr uore wajib ói zaiboi. Tuñí zodi thík moto adai no goró de óile, íba bisarok ókkolor hañsé zaiyóre bisar donor ejazot asé. Iín óilde íbar hók. Mere muhtaram dustó buzurgó, bohú góror mazé morotfuainde 16 dhikol, 17 dhikol córno dóijje, dibo hoiyé mone mone kintu adai no gorér. Maiyafuar hók adai no gorí tuñí zoto boro dóni hók na keno, Allah taala tuáñr somfottin ekdin na ekdin eksiden goríyore nosto gorí felaibo. Bohú manúcor góror mazé itihas kúli só, atai só. Maiyafuar mohór óna dóijje kintu zulum goríyore maiyafuar mohór adai no goré. Maiyafuaye zodi maf gorí no de de óile, ó fordanocin maa boinain ól, ó morotfuain ól, biyata abiyata biyar thaim óiye de morotfuain ól, maiyafuaye zodi onore mohór zodi maf gorí no de de óile, one zodi adai no gorí moijjón de óile, onottún adai goríbar samorto, suzuk, cókti tákonor foriyó adai no goré de óile, onolla duiyan casti. Ekkán casti óilde Allah taala onore zalem ólor hátarot tíya goráibo, nauzubillah. Dui nombor casti óilde kiyamotor maçor din onor galor mazé gusto sára añddi loiyóre tíya goráibo, nauzubillah. Duniyair mazé ekkán casti asé, Allah taala one onor bibir loiyóre one ratiya susto bafe gúm zaileyó, one mohór adai goríbar niyot sára, cúdu maincóre deháibolla mohór dóijjo, mothói mohór adai no goró, onottún takot tákonor foriyó maiyafua magile maiyafuare fiça do, zulum goró, nirzaton goró, ottacár goró. Allar nobir hádis onuzai, ó morotfua, one onor bibir loiyóre gúm zor, gúm zor, kintu one zenar gunar mazé camil or. Allahu Akbar, ki guná hoó de? Zenar guná. Ze somosto naforman morotfuain ól, bibir endilla maincóre deháibolla mohór óna dóijjo, thík moto adai no gorór. Tuáñttún samorto no tákile uggúa hotá asé, bibire buzaiba. Ó fordanocin maa boinain ókkol, kissú zamai ól asé de gorib manúic, háibar moto nai. Tui maiyafuaye zodi zamaire zodi saf do de óile, íte tore mohór óna hontú ani dibo? Tor zamair obosta buziyóre mohór óna talac goribi. Zamair mohór óna, zamair hálot buziyóre mohór óna magonnan takhir goribi, deri goribi. Tui zodi tor zamaire, zamaittú kissú no táke de óile, mohór óna dite deri ór de óile, zamaittú no táile hontú dibo? Tui zodi zamaire zodi asan goijjós de óile, Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din Allah taala onore asan goribo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor hók maiyafuar mohór adai goron. Maiyafuar mohór adai gorí baade hono hono harone beggún dibar suzuk óiye de félai. Amá íba abar koucól gorí gorí kene kene gúrai, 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 maiyafuar mohór íba beggún ekkánottu no táke fán sina baillí di beggún bair gorí félai. Bair gorí emon boro duan dibo ói táke, emon boro fotisthan dibo ói táke, maincé dekíle dhor lage fán, bour mohór óna thiañ diyére ebbare ham banai diye. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze maiyafuar mohór ónar thiañ loiyóre one duan diyo, bebsá goilló, ze maiyafuar mohór ónar thiañ loiyóre one goru dhoóñr dhoóñr kiniyóre bebsá goríbolla bákot goilló, ze morotfua ze maiyafuar mohór ónar thiañ loiyóre yaba bebsá goríbolla nalo giyói, toiyar ói giyói, monot rakíbi, maiyafua íbar hók ín tui adai no gorí zodi hono harone tor duan eksiden óiye de óile, tor malamal eksiden óiye de óile, ar tui duniyair mazé zedin óite loiyóre suk bondo gorí félaibi, tor bibir hók adai no goródde yíanolla Allah pak Robbul Alamin onore duniyait ekkán, ahérator mazé duiyan, tinnan castir mustahik banaibo, nauzubillah. Etolla ek nombor hók maiyafuar mohór, añára beggún adai gorí faijjum né, incállah? Añár dada tará hoódde ki, hoóñtte dóijje de bazi fora giyé, hái ebbare nalo giyói. Ehón bou maf gorí diyé né, no dehón, ó dadiye mori giyé, naniye mori giyé, ehón keéngori uzar loi dam? Mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuare mohórana dileyó, mohórana adai gorónor foreyó, kissú nekkar maiyafuain ól asé dé, zamai zodi dukko fadde óile, hoctó fadde óile, zamai zodi mosibotot foijjé dé óile, bouwó zodi bastobe zamair bou dé óile, zamaittú zendilla muhábbot, bouwóttunó zodi endilla muhábbot táke dé óile, maiyafua ibáre zamaire mosibotottún súraibálla, mohórana besibálla foramorcó diya foitto no. Hákiki zodi bastob muhábbot goróiya maiyafua dé óile, zamaire zamair moto estemal goré dé óile, bebohár goré dé óile, maiyafua zamai mosibotot foille honódin zamaire ziyólhánar bát hábai hábai rakí nofaribó. Bouwe endilla bout ador bon bou asé dé, añáttu za asé ta beggín diba dé, añár marottú ana foille aníyum, toóu añár zamaire bair goijjum, en hoiyére zamai fol, zamai muhábbot ola maiyafuain asé náki nai dé? Mere muhtaram dustó buzurgó, abar cúdu honó honó manúice mohórana dóijje kintu adai goríbolla takot nai, cúzuk nai. Ó morotfua, tor bibir loire tui bála bebohár gor, tor bibir kolobor bútore gol. Tor bibir kolobor bútore zodi tui zaga faiyós dé óile, honó honó cómoi bibi aindóttun mohórana maf gorái loi fare né náki nofare? Eddin zodi hoóbe faijjós dé óile, bálobacá di, muhábbotor saban di hoóile, honó honó cómoi bou ainde hoó, beci bálobacár muhábbotor mozat fori zaile, ói aññí tuáñre córno beggín maf gorí diyum, alhamdulillah. Eile beçiainde, bout beçiainde hoó de asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onottú zodi samorto no táke dé óile, cúzuk no táke dé óile, dukkór halotot, ferecani halotor maze fori giyó goi dé óile, onor bibir loire bála bortau goittó zai, muhábbotor thane hoiba, honó honó cómoi one hoi zainno dé óile, loi zainno dé óile, buzái zainno dé óile, onor mohórana hoito ordek maf goráit fariba, hoito beggún maf goráit fariba. Honó torika loi onor bibi zodi onor mohór zodi maf gorí no de dé óile, ó morotfua, tui monot rakíbi, tui moron foijjonto Allaye tor dilor maze sokunot no rakíbo, cánti no rakíbo. Azinna binna góror maze hoziya musibot, azinna binna góror maze ferecanir hotá onor górottún dur no óibo. Tóile ek nombor ki adai gorón ze? Hakkul mohór, mohór adai gorón. Faijjum né de incállah. Allah añára beggúnore maiyafuaindór ek nombor hók mohór adai goríbolla toufik nosib formauk, amin. Erfore dui nombor hók, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, aññí edde one kiyal gorí rakí, hás gorí morotfuainde kiyal gorí rakí. Ó morotfua, honó honó góror maze morotfuaye hádde kural mas di, talafiya mas di, ilic mas di, deci murgi, deci kura. Ar maiyafua biya goijjé de duwa, uggúare bála hábar, ar uggúa ki di hár, yiánor honó hóbor nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor hók óilde, one ze hána háiba, ما تطعمتم، ما طعمتم تطعموا لأهلها. One ze hánagin onor feçor maze golaito laiggó, ó morotfua, tui háito laiggó de azinna binna birani. Ar tor góror maze ki raindé yíanor tottú honó hóbor nái. Ó morotfua, tui ziín hoór, tor bouwore tottún ín hába foribó. Tui zendilla kualitir hána háito laiggós, tui zendilla dami ucco levelor ucco maner hána háito laiggós, zeno tor bibi endilla hánattún zeno mahárum no ói. Tui zodi bála hána hoór dóile, tui zendilla hoór, tor bibiré endilla hána hába foribó. Ó musolmanor morotfuain ól, one bibir dusra nombor hók, onor hána zendilla, one ze aitemor ze levelor hána háito laiggó, onor bibiré zodi e levelor e aitemor hána zodi no hábo dóile, Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din onoré yó zalem hísabe tiya goráibo, nauzubillah. Kissú maincé asé de biya goijjé de howa? Duwa. Ar hodún asé de? Tinnúa. Ar hodún asé de? Sairgúa. Fañssúa biya goijjé de nái? Ín ere kempot asé de saiyó na. Gona sára, gona sára goijjé de, gona sára. Ebolo goduggúa, ebolo goduggúa, ebolo goduggúa gorí gorí zargói. Ki hoó de? Giya, ó sozal bodi tara kuçi gare bano, híyot uggúa, híyot uggúa, híyot uggúa, híyot uggúa. Ebbare ogana kúçi gari zargói de, bout manúic ókkol asé. Beçiyaine tahkik gorí no saá de, e morotfua uwá hongóror hoñsi, eçé kiyólla añára gírar hoñsi banai félai nai. E morotfua uwá hongóror thúni, eçé kiyólla añára góror thúni banai félaitam añí. Iín sinta gorí no saá. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, somazor maze bohú manúic asé, uggúa biya gorónor fore fañssúa foijjonto far ói giyé de endilla biya goijjé de asé. Ó duniyar musolman ókkol, zodi Allah taala tuáñre ekottín aró beci biya gorónor takot dileyó, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó musolmanor morotfuain ókkol, فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Zodi Allah taala duwá, tinnúa, sairgúa foijjonto biya goríbar takot dileyó, onore cokti dileyó, ó musolman ókkol, Allaye hoói fare de manúic ókkole hábai failleyó no failleyó, sairgúa biya goríbar ejazot asé keén hoiyóre sairgúa biyar maze lami zaibói. Yíanolla Allah 1500 bosór age óite loiyóre nobir maddome hoódde, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó musolman, tui zodi insaf gorí no faribi fán lage de óile, ehónor zomanar maiyafuainde to ótine ótine, cótine cótine sulor girá hár né náki no hár? Otoco ekí dhoilla hána der, ibáre zendilla hór fúcor der, ibáre endilla hóros der, ibáre zendilla hána der, ibáre endilla hána der. Tarfore yó monor maze eto hásorot, ekzone arekzonor muúntu foribar fúañre fúañre, ekzone arekzonor sule sule girá diyóre hoziya der né náki no der? Keén hoziya? Ín maze maze mobail dhoóñr dhoóñr asé de, gáñçi saiyó na. Zamai zeéñtte bidecóttu airportot laimmé, ekzone edde áto edde áto thani dóri, zamai ói Australiattú zibá bazo gat diyé, ibá eddók lefélai, bazo ibá eddók lefélai. Fulice hoódde tuáñra faiyé dé ya. Ekzone eddók eddók faiyé dé na, óiye, bas, fúrai giyé. Ziyán thani yián faiyé dé. Than di zamaire ebbe toñca bazu tazu fáçi diyan gorí félaiye. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, morotfuain ókkol, onora bazu loiyóre thana-thani diba de, maiyafuainde thana-thani dibo de, maiyafuainde sule sule girá dibo de. Allah taala 1500 bosór age óite loiyóre zane, etolla hoódde, فانكحوا ما طاب لكم or fore, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Tui zodi insaf gorí faribi fán lage de óile biya gorí faribi. Ar zodi hoziya dibo fán lager, maramari dibo fán lager, neta óileyo neta keta boni zagói, boro alem óileyo bouwore zodi salai no zane de óile, boro alem ibár somman to duror hotá, somman yián plastic bone né náki no bone? Zoto dami manúic ók, azi saf óilok, zoto boro murobbi manúic óibo, zodi salai no zane de óile, biya duwáttunore, uggwáttunore zodi bicí goijjé de óile, salai zodi no zane de óile, manúic ibá dhéila mikká ói zagói né náki no zagói? Éilla maincóttu hodúnottún duwanor mazé engori théngor théng dhuli dibo de, tolor hoor fori zagói. Onna hotá saiyó na. Zará solai no zanor bouwaindóre, bouwainde endilla bekuf banai félaiye de zamaiyain inore, dui bouwor dui tension de to matáttu naiye, íbar samra iín besút boni zagói. Ki boni zagói? Sinta goitté goitté samra besút ói zagói. Eçé tolor hoor fori zagói, yó hoi no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, biya hono sairgúa goron nan háraf de no, háraf óito Allah Kuranor mazé honodin dehái dito né. Biya sairgúa foijjonto gorí fare de etolla Allah pak Robbul Alamin Kuranor mazé ejazot diye. Cúdu Bormar manúic no, Pakistanor mazé ar Saudi Arobor mazé, bibinno decor mazé emon kissú dec ól asé, somazor mazé zodi 500 morotfuain táke de óile biyata, 400 morotfuain de sairgúa foijjonto biya goijjé, subhanallah. Hoó? 500, somaz inor mazé 500 morotfuain asé decót, en en decót gol asé bóle, 500 biyata manúic óile 400 maincóttu biya uggwáttu ar ki de? Beci. Mere muhtaram dustó buzurgó, Biya bicí gorón yián ekkán sóabor ham. Mere muhtarom dustó buzurgó, biya zodi zaráttun cómbol asé, takot asé, ítara biya zodi uggúattún aró bicí goijjé dé óile yián honó gunár ham no, sóabor ham. Nosol baráiye sairgúa maiyafuar dil ek sáñte cánti di farer né náki no farer? Ek zamaiye to ek bouwor dilor mazé cánti der. Uggúa zamaiye zodi sairgúa biya goijjé dé óile sairgúa bouwor dilot cánti der né náki no der? Tóile aró sóabor bicí ham no? Fuainor baf dhaker, hé, ki hoó de, bafe fute cehera deker, adinna bine sairgúa bibir cehera sar, adinna bine sairgúa bibiye zamair cehera sar, beggín sódka sóab hamot de no de? Sóabor thale thal. Kintu فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó morotfuain ól, کام کے پہلے سوچ لے انجام. Ham ekkán goríbar age añí hoddúr tolat zai foijjum, hon nalat zai foijjum, hon sórat tolat zai foijjum, hon zagat zaiyóre sintat foijjum, ín beggún sinta goríyore biya goríbolla hoó. Allah hoódde, bonda, sairgúa goillé, tinnúa goillé, duwá goillé ejazot asé bóli tui hór gondhiya goríbi sás, hór gondhiya no gorí, tottú zodi dhor lagedde óile, solai faribi né no faribi, yíanor mazé sondeho lagedde óile, tui uggúa maiyafua biya gorí zibon haça. Hás gorí bortoman cómoi zará bicí foicá ola asé, halali abar hárami foicár mazé yó cánti nái. Ulamaye keram ókkol zaga zaga tinnúa sairgúa biya goré né náki no goré ze? Tará to foicá asé, hodún zará waiz ókkol bicí bicí bínno torika loire waz moidanor mazé asé, ba boro boro madrasar muhaddes sáb ól, mufti sáb ól, beton 20,000, 30,000, 40,000, ulamaye keram ókkol bout izzot ola alem ulama asé né náki nái de? Alem óile hom az hom kissú na kissú kontrol gorá ki asé, sombob asé. Alem óile Kuran edde hádisor farasitamol asé, nabinne binne foille, ene tene borkote kissú maiyafuain ekká sup táki giya táke. Añára dekí de, añárar nanaye biya duwa goijjíl. En cácon dekí de añára, emon cácon, honódin, honódin dui bouwe bóle zamair sámne ar nanar sámne hoziyé de no de, hoódde subhanallah. Ín maincé zane. Hoziyé dile duré dite, kintu yó zaile lori biçá ebbere. Ebbe duno zone cánti de. Karon moloi ól guccá dóre de há, ehón moloi hísabe ibáttu kissú farasitamol, kissú ocúd tocúd asé de, keén keén gorí hára hoille diya fore de, kúb cúndor óibo. Bout, bout dhoilla torika ókkol asé, ín training asé, goin diyo. Biya dhabol gora foille hondilla, hondilla training asé de, hodún training asé. Ibár dháke zaile tui añár foranor foran ebbere. Egol tu egol zaile tui añár janor jan. Ín kissú training asé. Ín diyóre biya goijjé, aide fáñt gorí biya gorí felaile, biyar fúçor thaim fáñt dui hát tani, ebbere hortal, hortal deháibo. Senabahini surai, surai gul gorí no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí done thana thani dim de yián zane, Allah taala etolla hoódde, ó bonda, tottú dhor lagedde óile, bortoman cómoi maiyafuaindor halot hóraf, maiyafuaindor obosta hóraf, batac hóraf, gordicor harone maiyafuaindor zehen nosto. Añí donor amol hóraf ónor harone, añí donor fuaindor amol nosto. Etolla ehón ebbe sai siti goriba. Bout muckil asé, bout muckil asé. Bout muckil asé. Ehón sinta gorí zodi one biya betailla sinta goron sára goron de óile muckil asé. Abar sairgúa biya gorí ze cánti faiban one, one zanile sair zonor cánti ebbere ek zonor bútore faiban. Allah endilla takot di raikké. Beçiyaindóre cúndor gorí hók hoóidde ekkán ekkán adai goillé cánti Allah taala ere bútore raikké. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nomboror hók óilde one ze maner hána háiba, ze torika loiyóre ze maner ze dami hána háiba, onor bibire yó endilla hána hábaiba. Onor bibire zodi one zendilla hoón endilla hána hábon de óile, Allah pak Robbul Alamin onor górore jonnoti gór banai dibo, alhamdulillah. Alhamdulillah, ede zara boiccé, beggúne to ek decittu háya, tóile zendilla hána há, endilla há, yián ammá thík asé. Kintu one baáre zaiyóre kofi mes kuka uthano to théngor théng diya, góror to hono hóbor nai. Kuka uwá one zendilla háite laiggé kofi mix, zendilla one háite laiggé on. Ki hoó de aró bout dile baiti, haiti, laiti, bout dike asé, lamba lamba. Bout ki endilla duanot zaiyóre mozar sáñte hádde asé, kintu nizor bibire ki no goré ze? No hába. One zendilla, onottú zendilla takotor zorurot asé, Onor bibittún endilla cókti zorurot asé náki nái de? Ó bái, hoó na náki nohoó? Cókti duní mikká lage, ezzon cókti óile ar cókti sára óile musibot arekkán bari zaibo ar zagat zaiyóre. Etólla cóman cóman táikko, cóktire etebare one ziín háiba, onor bibire yín hábaiba. Hóro bandi uçá háile, eçé uggúa faille, ki hoó de, kut bazar zebot bútore golai, boulla loi aníba, hóro bandir dola. Añára iín hono hono zai zai somma zuwa, bicí óra no zai giyé de kut bazar lamiyóre uggúa dhaf hái. Fottí din dheli dhaf sole, alhamdulillah. Noóile mati no faittam eçé. Hompokké 700 dile era 800 tiyar foijjonto añárattú dine hóros asé. 800 foijjonto hóros gorí dine. Alhamdulillah. Cúdu kontrolot tákibolla, córil kontrolot tákibolla, mezaj thík rakíbolla, cúdu mezaj. Hómote 1 kezi dud hái. Zodiyo dhaktore nicéddo goré de 1 kezi dud há no za, dud mani sorbi. Añára dhairek 1 kezi dud hái kiyá? Ehónor ín de dud noó, ehónor ín cúd, cúd. Cúdi thiañ hábar dóro né zará dud besa kina gorér? Háram thiañ hábar dóro né, dud zará dud duiyóre dud beser. Saá hono ziror matáinna na, giya, ziror matáinna, nakor matáinna diyóre sui hoitó hoó, faní no diyon hoitó hoó. Hí faní de né no de, añára eçé gorom faní ki hoó de, felasot dile buzít fari. Dud hoó de ín utare náki no utare? Zodi faní beci diyo de óile, beci de sáñte boi táibo de, no utare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hoóidde, intu zabi somma zuwa, dhaf hái, dhaf hái, bazarot lamiyóre. Dhaf háiyore, maze maze sorof mikká lagile, duainnare hoóidde, tui de ar gunari goijjós, faní, e dhaf ibá ki boni giyói? Naijjol boni giyói, mazottú haçi di. Haçi di cúndor gorí naijjolor giyé ekká haçi loi tuli loi, hoilla bori górot loi zaigói. Aññí dhafor faní hái, tui ki gín há? Naijjol ín óile há, sorbi ín óile há. Góror mazé one ziín baáre háiba, onor bibillé onottú kiyal rakón dorkar asé. Bohú bála manúic, góror mazé ek piletot háileyo, ek torhari ek bátot háileyo, kintu ei jiníccán kiyal no goré de, aññí de baáre de uridde re, aññí hoto kissú dami dami, hoto kissú hái felair re, hoto kissú jiníc háir halali jiníc. Buijjó né ze? Onottú kiyal raká foribó de, añár bouwe ek mac mazé uggúa kofi mes hár né, aññí houwa hái felair baár kule. Añár bouwe sáptar mazkáne guñça ek sápta giyé de, añár ei dunú sona bot añár bouwe háiye né. Aññí duanot boóbi zedún thiañ sona bot háiye. Añár bouwe eddine no há. Bekkún hók nosto gorón. Zodi bouwe córme no hoór, enan goitté goitté one gom háito laiggó, onor bouwe fua uggúa duwá zettó óiye firi firi fata loi giyé ar dei de no hoór onottún. One de taza taza hábaiban, bála bála hábat tákiban. Allah taala onor bouwor fitting ore cúndoijja rakíbo incáallah. Hók zette adai goríba, Allaye dunúzonor mazkáne bondútto muhábbotor bondón sictí gorí di, dunúzonore torutaza rakíbo, ezzonottú arezzonore dekíte cúndor lagíbo. Zodi aññí edde one ezzone arezzonor hók hás gorí, zamaiye zodi bouwor hás gorí hánar hók ziyán asé, bátor hók zendilla adai gorír, endilla nasta fanir hók ziyán asé, yían zodi zamaiye zodi bouwor adai gorí dóile, incáallah, Allaye hók yían adai gorónor binimoy gór yíanor mazé cánti nazil goríbo, incáallah. No, no, sóon no, no, noóile. Aññí hoiddin, aññí hoiddin, yían bastob honnán. Góror mazé torhari rañdíle ek bátot há, ek filetot há, kintu baáire zamai há de ín haré no hába, bouwore no hába. Kiyal gorí faijjum né, incáallah? Mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor hók óilde, one ze hána háito laiggó, onor bibire yó e manor hána hába foribó. One ze nasta goittó laiggó, ze kofi mix, ti mix one háito laiggó, onor bibire yó endilla lawazemot hánar nasta faní zuún asé, bicí din óile yó, hom az hom onor bibire yó onottún foóñsa foribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor hók, ó fordanocin maa boináin ól kiyal rakíba, ó morot fuain ól kiyal rakíba, aññí hoidde hókkín onorar bútore adai óiye né náki no? Adai óile alhamdulillah, adai no de óile onor boyos zodi ar sámne 1 bosór, 5 mac, 3 mac, 1 din tákile yó, one zodi ek dinor mazé hókkín adai gorí deháiye de óile, Allah taala bakigín onor maf gorí fare, alhamdulillah. Tin nombor hók, ما لبستم ألبسوه. One ze hoórgín fino, onor bibi aindóre, onor bibi aindóre ألبسوها. Onor bibire yó onottún e manor hoór finda foribó. One Idor din ali zeto thiañ hóros goró, one bosóre zoto zura hoór findo, one bosóre zoto zura hoór kino, onottún onor bibire endilla hór kini donnan hoó. Hoódde huzur, yían ammá de kagori bazal asé keén? Hoór huzur, añáttu diya no foribó. Ór dui cómot mazé hádiye tulí ebbe bus katiya beggín loi aiyé. Bus katiya beggín loi aiyé. Hoiddé añárattú hoité fúrai zargói dé. Ín añára hoilé burá buri zará asé, ítarattu guccá lagibó, hóraf lagibó, ocánti lagibó. Mulot ekká gorí sinta gorí saiyó. Onor góror mazé de zerfua biya dibar cómot mazé hádiya tuilló. Ín añára ek haza hoi, bái hotá. Añárar górot añárar fuain biya dibar cómot ki tuillé? Hádiya tuillé. Añárar hálain biya dibar cómot ki tuillé? Hádiya tuillé. Ín añára yó tuli tuli aiccí. Kintu buzíbolla hoóidde nati foran. Aijja manúic góror manúic, dháhor manúic, deci manúic, jinsiya manúic. Uggúa sinta gorí saibólla hoóidde, onora buzíle añára ekká hoiyó. Hádiya haré hoó ze, hádiya, hádiya. Hádiya hoó de, zibá hádiya dibó, íbar dilor mazé sompurno 100%, 100% dilor mazé ki táa foribó? Kúci táa foribó. Óba ki táa foribó? Ehálasor niyote kúci táa foribó. One buzí tákile hoón to, onoré zerfua biya dibar cómot zedún manúic dawot diyó, bóin biya dibar cómot, manúic ín ki kúci kúci goríyore hoor loi kiniyore góror mazé aiccé, náki rosom hísabe no zailé hoibó, "Walla, ite yó no zar, ite yó no zar, ítara ítara thana thani di félaiye." Maye hoódde hódar háça ain ezzone no zailé keén óibo? Ezzone no zailé keén óibo? Hailla bínna bo duanot zaiyóre fólanarottún ki no aiyé, hána háito no aiyé, hoor no aiyé, en hoilé keén goríbi? No zos, en hoiyóre guramikká zibá asé de íte, íte giyé. Ítara zettó fotór mazé lot faibó, tui aite ke deri goijjós? Duniyar manúic beggún bát háite ai ai górot giyói, tui tún bát hái aiyór. Hóde añárar góror mazé hozi óiye de hoor íba loi hone zai. Kiyá? Hoor loi aite gele hóde ín toke hádiya loi hóde no. Hoor yían hóde cúdu 250 tiya di kinné de tolla. Ho tiya di kinné de? Cúdu 250 tiya di kinné de tolla. Hom tiya diye tolla, hono báiye zaibolla no sádde. Dam hom de tolla, hone ki yían loi hoor zaito no sádde? Biya zaito no sádde. Tóile hoor yían ki muhabbotor sáte kinné, náki ete rosmi hísabe kinné de hoón to? Rosmi hísabe kinné de. Tó hádiya tó rosmi hísabe ói no fare. Hádiya tó dile zane kúci diya fore. Óba kiyór sáte diya fore? Dile zane kúcir sáte de de íbare hoó de hádiya. Ar hoibáre hádiya no hoó. Zibá dilor sáte no de, kúcir sáte no de, íbare hádiya dóra no za. Kúcir sáte de dóile íbare hádiya hoó de. Tóile onor góror mazé ziyún feçir mazé ki furai giyói, almali furai giyói, feçi furai giyói, hotodin fore hoódde ki hoóde almalir mazé hoor no arer, oçá háttun alna zori zargói, ki hoóde hozza zori zargói, feçi areggúa ano, hoor no arer de. Edún hoor ze onor góror mazé golaiyó, eçé hoón muhabbotor sáte maincé hoor diyó no hoit faron hono. Mere muhtaram dosto buzurgo, one zodi hoó 10 zon maincé ehálasor niyote no de, ar maincé beggúne ehálasor niyote hoor de, 10 zon maincé honnán honnán diye onottú monot nái, beggún miyai giyé né náki no miya? Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihir gótona fúno. Hooror mazé ekká goríyore uggúa dak accíl de tolla, ful accíl de tolla. Agor zomanar sahabaye keram ókkol, ulamaye keram ókkol, dami nami dami manúic beggúne hooror duane besa kina goittó. Hooror besa kina gorón yián ekkán sunni bebsa. Zodi añára dúha bebsa banai félai, nobi ókkole hooror bebsa goittó, sahabaye keram ókkol hooror bebsa goittó. Hooror mazé laf ó asé, abar hooror mazé zulum ó gorá za. Hozorot Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi kormosari ókkolore hoódde, hoor yíanor mazé ekkán hána asé, ekkán ful asé. Hoor yían besi besi mazé hoóiba de, ó bodda, hoor kinto aiccó, kintu hoorottán ibár mazé ekkán fáça asé. Hoóde yían hoóire beiccó. Mere muhtaram dustó buzurgó, hotát gorí azinna dehér de ki, Imam Azam Abu Hanifa zettó fusár goijjé, hoor yían besi félaiyo né ki? Kormosari ókkole hoódde, hoor yían besi félai. Hoor besi besi mazé ful asé de yían boyan goijjó né ki no goró? Kormosari ókkole hoódde, "Ustad, añárattún hooror mazé ful accíl de hotá yían fora giyói. Abar hoor beci de manúic íba hoóikkar manúic, yíano foóra giyói. Tóile boro bezalot fori no zagói ya. Hozorot Imam Azam Abu Hanifa rahmatullah alaihi sokor faní felai felai hoódde, tuáñra cúdu añáre nosto goijjó de no, añár gúñça bebca beggún nosto gorí felaiyó. Hozorot Imam Azam eto boro tokwa ola accíl, Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi eto boro tokwa ban accíl. Ó ekkán fáça hoór, uggúa fula accíl de yían no hoó de tolla oforad gorí felaiyé. E thiañ ín honnín hoói no fari, thiañ ín beggún mili giyói. Har thiañ hoói no fari, hoóikkar thiañ hoóikka goli giyói, hoóikkar hoór hoóikka giyói hoói no fari yían hoói. Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi edin zedún hoór bicíyore thiañ faiyé, beggún Allar rastat sodka gorí felaiyé, subhanallah. Kiyá? Eçe ki miyai de tolla? Bezal thiañ, duhabazir thiañ, ekkán no buzíyore uggúa maincóre ki de felaiyé? Fáça hoór de felaiyé. Íba górot zai no hoibó, añárar fúta lain de hoó de ebbere foóiccá bonnán. Imam Azam Abu Hanifar giya boli hoór, fuain fuain boli hoór. Ín ekkán fáça hoór dhúkai de, yían hoi guccá no óibo, eçe de re. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, zará hoór loi giyé tarár dilor mazé hosto aiccé de etolla, kamel thiañ loi de yíanolla, thiañ íba hálal óito no. Etolla Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi cúdu thiañ ín de felaiyé de no, zedún thiañ accíl bóle edin laf óiye de, thiañ ín beggún Allar rastar mazé sodka gorí felaiyé. Cúdu uggúa siddor accíl de, uggúa hana accíl de yíanolla, somosto hoóror thiañ zodi beggún zodi Allar rastar mazé sodka gorí felaiyé de óile, mera muhtaram dustó buzurgó, añí edde óni Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihir mazhabor manúic, Hanafi mazhabor manúic, añárattún cíkka lon sa, añár malor mazé zodi háram miyar de óile, añár zerfor hoóror thalor mazé háram jinis miyar de óile, añár zerfor hoór ín ar finto ditam no, añár foicá loiyóre za fari ta añár fuzi aindóre kini diyum. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, onor fuzi ain one biya dibar somot mazé onor thiañ diyóre za faro ta, za faro ta kini diba. Najaiz torika loiyóre rosmi hána háito aiyé de, rosmi thiañ dito aiyé, rosmi hoóror buska dito aiyé, rosmi gala dito aiyé, rosmi glass dito aiyé. Ín no loiyóre one ze goru zor gorabar somot mazé 2 lak thiañ hóros goijjó, 2 lak thiañr sóru saman kiniyóre maiyafua uwá biya diba. Hono hono somoi ó rod dibar somot mazé, ki hoó de, hádiya tulibar somot mazé, zal uggúa buáil de re, zalor fóñt hono hono somoi hana ói zagói. Ki ói zagói? Zalor fóñt hono hono somoi hana ói zagói. Dui dhoilla torika loi hana ó. Hono hono somoi ekebare ki hoó de, bingi zal buá de, eçe zal, bingi zal buáiyo zodi thík no ó de óile, zalor mazé mas no bazé. Abar hono hono somoi betailla jinis aiyóre zodi bicí atki zaile ói, bingi zal hana ó né náki no zé? Yíayo hono hono somoi zará góror mazé hádiya tule, ítarar góror mazé dui torikar harone tarár mazé laf no. Ek torika eçe uggúa manúic buá goráin de, kilal gutai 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 ere holom uggúa loiyóre dari saittá mikká manúic uggúa buá goráin de, lekí bolla, fólanarottú yián aiccé, fólanarottú yián aiccé, fólanarottú yián aiccé. Hono hono somoi íte ikká mari de ya. Eçe gola nizamot boi de, kebbare gom manúic thík ói boi de. Thiañ uiththé de, hóros goijjé de 2 lak. Eçé ki hoó de, fanor kuththar mazé thiañ uiththé de 1 lak, 2.5 lak thiañ maincé de din hoçé goillé ói? Eçé goillé. Ehón ite luwar de eçé ki sisi kamera buá goráiye né? Nizamot loi bogi. Tóile ek dóronor guná óiye náki no? Ar ek somoi guná óiye de, zor dile emon zor aigiyói, ar soké háne kessú no deké, eçé goru gusto maincé hoó de, einle zoror mazé edin hosto gorí goru gusto háite za faribo náki? Ar hono kiyé no za, guná óiye náki no hoó? Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, hókkor rasta ektiyar goríyore anewala onottún fuzi ain asé de unore najaiz torikar mazé lamai no diyo. Zeçé ekhlasor niyot miyai asé, ekhlas sára niyot miyai asé, endilla torika loiyore hós onor fuzi aindor gar mazé no findaiyó. Mere muhtaram dustó buzurgó, 3 nombor hók óilde tuñí zendilla hoor findiba, tuáñr bibire endilla hoor fiñda faiba. Tuñí zendilla fucák fiñto laiggó, matá óite loiyóre théng foijjonto, senthar óite loiyóre, thufi óite loiyóre, maiyafuar matá hoor óite loiyóre, maiyafuar sáti óite loiyóre, senthar foijjonto, maiyafuar burká bútoror hoor, óoror hoor, morotfuar óoror hoor, bútoror hoor, ze manor one fiñto laiggó, onor bibire endilla fiñdaiba. Zodiyo onor bibi onore muhabbotor nozore sai kissú no hoó de, cámi, añí tuáñre hoor kinibolla no hoóir, tuáñttún thiañ asé otóba nái. Kissú maiyafuain ahlak wala, kissú maiyafuain zamaire hoor dileyó kissú no hoó, hoor no dileyó kissú no hoó, fiñdaileyó kissú no hoó, no fiñdaileyó kissú no hoó. Endilla kissú nekkar maiyafuain asé, onore no hoó diri, kintu onottún tuaiyóre maiyafuar hók, hoor fiñdar hók yián adai gora foribó. Faijjón né incállah? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuar hók ólor bútore 3 nombor hók ki ze, one zendilla hoor fiñto laiggé endilla maiyafuare ki fiñdon? Hoor fiñdon. Yá hoón ki ze? 3 nombor ki? 1 nombor ki ze? Abar ki Allah ken 1 nombor ki? Mohor, mohor adai goron. 2 nombor? Beggún eksáte hoiyó na, zendilla hána há, bouwore endilla. 3 nombor zendilla fiñde. Accá, eddur foijjonto honikka adai no goré de endilla honikka asé, át tulo to. Corom no tulo to. Accá, tuilo, beggúne, beggúne adai goijjó, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, 4 nombor hók, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól. 4 nombor hukuk ólor bútore 4 nombor hók óilde, onor maiyafua, onor góror mazé ze maiyafuare bou banaiyó, maiyafua ibare góror hísabe bebohár no goijjó. Maiyafua iba Allar fokkóttu ekkán niyamot de yián mone gorí, onor zoban dara honodin maiyafuare hoctó no diyó. Yá ho nombor hók ze? 4 nombor hók. Maiyafuare zoban dara hoctó no don. Ó fordanocin maa boinain ól, amma zane Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anha boyan formar, Tirmizi Corifor hádis, "إن من أكمل المؤمنين إيمانا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, honó uggwá musolmanor maiyafua de morotfuar iman kamel óiye né náki no, yián zodi onottún buzíto mone hoó de óile, "أحسنهم خلقا." Onor zoban dara, onor hát dara, onor córilor ongo protongo dara, onor bibire one honó laine hoctó di no fariba. Maiyafua zodi háraf ódde óile, Kuranor mazé torika kissú dahá diye náki no dahá ze? "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا." 1 nombor, honó maiyafua zodi hálot bigora dahá za de óile, naceza maiyafuain mani naformani maiyafua, ze maiyafua cámire hoctó de hotái hotái, lora sorai cámir dilor mazé hoctó de, cámir monor mazé hoctó de, ór-orire hoctó de, góror manúic ólore hoctó de. Maiyafua zodi bastobe zodi háraf dahá za de óile, "فعظوهن." Maiyafua ibare tuñí boyan goríba, tuñí zodi boyan gorí no faro de óile, tobligor murubbire aní boyan goraiba, imam sáfore aní boyan goraiba, hótib sáfore aní boyan goraiba. Mazé mazé honó alem, bála alem, muttaki alem zodi fo de óile, fucá átot dóra di, hána di, nasta di, "Huzur, añáre góror mazé cúdu ekkán minit cómoi do na." Allah zane onor kodomor borkote honó añár góror bibire Allah hedayot nosib goré né. Honó honó góror mazé Allar woli ól théng dileyó gór yiánor mazé rohmotor feresta nazel ó, alhamdulillah. Zendilla háraf óibo, honó honó góror mazé Allar woli ól théng donor harone Allah gór yiánor mazé borkot nazil goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua zodi háraf dahá za de óile foila nombor hás, ó bisar goróde murubbiyane keram ókkol, ó somazor murubbiyane keram ókkol, biya goijjé de manúic ól, maiyafua háraf óile keén goré de, mare de né, talak de de né, duñrai de de né, keén goré de, yián bout kiyóttu zana no tákonor harone, Hotáye hotáye zobanottún talak bair gorér né náki nogorér? Otóco Allah hoódde, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن." Maiyafua háraf ódde óile tui nozaníle tottún aró dami manúic, elómdar buzurgó manúic aníyore tuáñr góror mazé taalimor hálka salu goríba, tuáñr góror mazé 2.5 gónta mehénnot loi zaiba, tuáñr góror mazé murobbi ókkol loi zaiyóre karguzari fúnaiba, boyan goráiba 10 minit, 20 minit. Kissú maiyafuain waz fúnonor fore hedayot nosib óiyore firi aiyér né náki noaiyér? Ebar foóila fastik yiánor duara ki noóiyo? Ham noóiyo. Maiyafuare waze ham noór. فعظوهن واهجروهن في المضاجع. 2 nombor cúzuk óilde mere muhtarom dustó buzurgó, maiyafuare waze zodi ham no de óile, maiyafuare, maiyafuattún tuñí bisána alada gorí saiba. Maiyafuare félaiyore 3 dinna zaiba, 3 silla zaiba, 1 silla zaiba. Maiyafua bála ónne hóbor loiba. Maiyafuattún bisána alada óire mosóidot ai gúm zaiba, otóba arek kamarar mazé gúm zaiba, arek rumor mazé gúm zaiba. Bouwore kamarar bútore rakí tuñí baandar mazé gúm zaiba. Hoito soforor maiddome judaiyot ektiyar, hoito kamara faldonor etebare judaiyot ektiyar. One ek din dure tái saiba, mosóidot aiyóre Allah Allah zikir goríba. One onor bibittún one dure tákonor harone hoito Allah pak Robbul Alamin onor bibir dilor mazé ekkán muhabbot golai dit fare, alhamdulillah. Hono hono maiyafua ebbar beci háraf óileyo zamai ekká gorí dure giyé fán lagile hodún zamai folola maiyafuain asé, ín ar górot tái no fare. Ebbar beci hoziya dahá de, emne kussa mussi diya zona zona hoziya. Zamai hoto 10 zalani ar hoto de zamai hoiri hálar górot de giyói zamai, ibá ar tái no fare, muhabbot zoler de. وجعل بينكم مودة ورحمة. Zamai bouwor dormiyanor mazé héen ekkán muhabbot raikké, fura duniyar maincé sitto saileyó sironor hono kiyóttu takot nai. Ín zará biya goijjé tará hoitó re, biya no gorí hontú zani beçe. E muhabbot Allah raikké duizonor mazkáne. Boro górot beraitó zaile maiyafua, zamai zodi bouwor muhabbot ola zodi bála zodi zamai ódde óile, ó boin, ar hotodin tákibi eçe? Aái zagói. Zamai hoó na náki nohoó? Zodi muhabbot ola zamai ódde óile, fonor maiddome taratari bouwore ór górot beci din táito no de, taratari loi ainto. Ar zará beci lamba táito de, íne hodún cíkka loibolla de fathai de, íne eçe Kuran táiyera, hodún foraiyér. Erfore 2 nombor mazé hoódde, واهجروهن في المضاجع. Bou zodi no mane de óile, waze zodi ham no de óile, bouwottún kissúkkun judaiyot ektiyar goríba. Bou zodi háçot táke de óile tuñí nise tákiba. Bou zodi nise táke de óile tuñí háçor uore tákiba. Motamot bouwottú bisána alada gorí gorí tákiba. Baluc ekul óile, ekul óile, ekul óile, ekul óile, ekul óile, illa maitte, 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 deiba dike zammuk gorí sibi dóribo de, muhabbot beci céc no óiba. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, 2 nombor hás óilde, واهجروهن في المضاجع. Maiyafuar bisána alada gorí saiyó, tarforeyó zodi ham no de óile, واضربوهن. Tuáñr maiyafuare tuñí córiyotor bútore tákiyore, tuáñr maiyafuare tuñí sinki suña loiyore, maiyafuattún dhor lage de endilla torika loiyore maiyafuare fiçi fariba. Fiçonor ki asé? Ejazot asé, ejazot, ejazot. Abar fiçonor ki asé bou aindore? Ehón zodi ene to zamai fiçer de na. Ehón ar fiçe de zamai fiçer de na na. Ei zamair hásolot háraf óile fiçe diya fore de. Aite 12ta goille fiçe ar uggúa zolibo. 13ta goille ar uggúa zolibo fiça. Thaim moto górot bát háite no aiyér mani hátunirot bát háite giyé de yían bou ot fai, yá uggúa zolor fiça. Cácon hom morotfuainde gorédde na, kiyé gorédde? Maiyafuainde gorédde. Ín endilla, maincé gan gaibár somot ulda zomana, ulda zomana hoi gan gaddé né. Ulda zomana hono ulda ódde no, kintu maincé gan gaddé endilla eriya. Zomana ulda ói giyé kintu hoóde eriya maincé ya. Zomana hono ulda ói no fare. Mere muhtaram dustó buzurgó, 3 nombor, 4 nombor hók óilde, maiyafuare onor zoban dara honodin onor maiyafuare bouwore one hosto di no fariba. Amma zan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha formadde, "Ahsanuhum khuluqa." Onor ahlak zodi bála óiye de óile, Allah pak Robbul Alamin onor akhlakor harone onor maiyafuare Allah akhlak ola banai dibo. Tor zoban dara zodi tor bouwore hosto no dodde óile, tui zamai nekkar ne naki bodkar? Somaze hoódde no, Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zamai bála ne naki hóraf, hattú fusár loiba? وألطفهم بأهله. Ibar zamai hóraf ne naki bála, bouwottún fusár loiba. Bouwe zodi zamaire zodi hóraf hoiyóre bonnai gorédde óile, zamai iba bodkar morotfua. Ar bouwe zodi tarif gorédde óile, zamai iba nekkar morotfua. Ar maiyafua nekkar ne naki bodkar, e jinissan zodi onottú zainto mone hoó, onor Allar nobi formadde, zamaiye zodi bouwor tarif gorédde óile, maiyafua iba nekkari maiyafua, bouwor bodnam gorédde óile, maiyafua iba bodkari maiyafua. Etolla hoódde, خيركم خيركم لأهلكم وأنا خيركم لأهلي. Allar nobi formadde, tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né, ó fordanocin musolmanor maiyafuain morotfuain ól? Tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né? Allar nobi Tirmizi Córifor hadisor modde formar, aró bohú hadisor modde Mickat Córifot ainné, tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né? Ze manúiccúa ibar femilir hañsé bála. Tuáñrar bútore ói morotfua biya goijjé de, ói morotfua beci bála, nekkar morotfua. Ze morotfua maiyafua ortát bibir hañsé bála, bibiye tarif gorédde óile tui zamai nekkar. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, bouwore zodi zoban dara hosto di, hátor dara, ar lekár dara, brain dara, akol dara, lorasorar dara hosto didde óile, ar yó kiyamotor maçor din Allah taala zalem hísabe tiya goraibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, 4 nombor hók óilde bouwore honó lain diyóre tuñí zoban dara hosto di no fariba. Kiyá? Ibá hosto dibolla tuáñr góror mazé ete ma bafe durot félai diyé de no. Ma bafe cúdu tuáñre milki buzar malik banai diyé de mohóror binimoy. Bouwor loi gúm zaibar ekkán cúzuk gorí diyé de. Ar bad baki bouwore maronor odikar toré no de, hoddúr diyé de odikar. Cúdu muk sára bad baki agagora tui agat gorit fariba, tao abar endilla agat noó, ze agator harone bisar zaile tuáñre ziyól de endilla agat noó. Agor zomanar mazé biya gorar biccór mazé moódi súa dito bóle murubbi ane keram ókkole. Siyon bette dito bóle dhor lagibolla eriwa. Bette moódi súa, todi súa ekkán dito. Bouwore dóñk lagaibolla. Beçiyaindor córil norom, maiyafuaindor córil durbol. Añára morotfuainde ete guzot háile, iyan dhuwar mazé foille ekka gorí añsá há diya bála ói zagói. Beçiyainde zodi ekka añsá hái soó kana, iyan hudunottu foñsi zagói. Betai loile foñsi zagói. Cokti endilla komzor maiyafuain. Ítara córil iyanore Allah endilla gorí banai diyé de, noóile one gorom mazé dine no raita. Tui cók gorom kiyá no óito? Norom torom no óito? Ibá de morotfua uggwá biya goijjé malla hoito dóri ere tala. Allah zate pake kudurotor maddome maiyafuaindor córil iyanore ki banai diyé? Ruiyor moto banai diyé. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Allaye onorallá maiyafuaindore fucák banai diyé, ar onorare maiyafuaindolla fucák banai diyé. Maiyafuaindore onorallá fucák banai diyé, onorare maiyafuaindolla fucák banai diyé. Buijjó né ze? Fucák zendilla gattú no zore, zetukkún no kúle etukkún, yá yó maiyafuain morotfuaindor loiyóre hár halotor mazé endilla muhábbotor sáte, hoore zendilla gar muhábbot, gaye zendilla hooror muhábbotor harone dinke din zetukkún malike kúli no félai etukkún foijjonto muhábbotor sáte lagi táke náki no táke ze? Hodunottún ebbere emon lagi táke, eçe fecák goitté goille biza, bizi gilé uno dahá za. Keén lage lage de hoitó fare né? Lage de lage, hondú fula ino dahá za abar eçe. Añára zará tight fit pant fini, buijjó né ze? Emon tight fit pant findiyóre, hodunottú leftinot za de eçe, eçe silani kúai zagói, leftinor mazé fehana boi de, goitté boi de eçe. Hosto goríyore jin pant zará finde tight fit iya, hodunot ós gorí fine ya. Iíne hodune leftinot goliyóre boóut zone cústo gorí sói torikale fehana gorí no gorí neli agí de boóut zon asé eçe. Beci tight óile fehana gora no za, beci tight óile fesab goitté boá no za, tiyat mari diya za goitté. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, hodúnottú ebbere emon muhabbot hoóror uore, hodún hoórottú malikor uore emon muhabbot, malike fesab gorí zodi honó harone fesabor faní dóijje de, éçe zodi faní beci óiye de óile, iín gekke hoó de tight fit zarar hoórottú muhabbot beci ówa, ítarar fenottún bijje né náki no bijje, dahá za né náki no za. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Allah hoódde maiyafuaindóre tuáñralla fucák banai di, lebas banai di, ar tuáñrare maiyafuaindólla lebas banai di, fucák banai di. Hoór edde manúicor dormiyanor mazé zendilla muhabbot, tuáñra maiyafua edde morotfuar dormiyanot biya gorónor fore endilla muhabbot kayem on sa. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, 4 nomboror mazé maiyafuare zoban dara, onor honó kessúr dara maiyafuar dilor mazé hoctó no don. Ibá onor góror mazé gulami goittó aiccé de no. Córiyotor mosola onuzai tuáñre bát rañdi hábar de, iín foijjonto ehsán goré de. Córiyotor mosola, maiyafuaye bát rañdi hábar de, hoor findi hábar de, hoor findi de de, iín beggín ki bole de? Ehsán. Tui zen morotfuare, ki hoó de, maiya morotfuare zendilla tui ehtaram goror, hoor findi dor, hoor duwai dor, ki hoó de endilla bát rañdi hábor, endilla morotfuaye toré boóut dhákottu sikissá goittó loi zar. Biyaram óile matá sibi der, matá guraile matá sibi der, tui hoor dúni hoile mazé mazé toré zamaiye hoor dúi der. Tóile ezzone ar ezzonore ehsáni gorór hísabe bouwe yó zamaiye ehsáni gorédde, tóile bouwe yó bát tar rañdi diyóre ehsáni gorédde. Muloto iín honó ki noó, foros noó. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, maiyafua ibáre gulam hísabe bebohár no goijjó, ibá Allah taalar fokkóttun ekkán niyamot. Yián óilde 4 nombor ki de? 4 nombor bibi ólor hók, bibir hók. Bibiye morotfuaindóttu faibó. Zeno góror mazé gólite, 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 gólite ki hoó de wá? Ó mazé mazé, mazé mazé manúic karenot bazile tháic gorí uçé de wá. Karenot bazile tháic gorí mela mare de. Hodún beçiyain, beçain góror mazé gólonor fúañre fúañre bout dinor mazé toçof hái zagói. Itún bout cántit accílam. Yá to azaral goillé fán lager góror mazé. Hodún zamaiyain górot goríle bouain zodi ki goillé fán lage de? Azaral, azaral goillé fán lage. Etolla ó morotfuain ól, onorattún ekkán dindar forhézgar bointo mone hoódde óile, Allar nobir hádis onuzai, tuáñr bibir hañsé tuñí nekkar bono, dindar bono, bibir hañsé bodkar no boinno, bibir zobanottú bodduwa aiyé de endilla no boinno, bibiye fara fara zai bonnai goré de endilla no boinno, bibir dilor mazé muhábbot wala bono, bibi zodi tuáñr tarif goijjé de óile, Allar nobi hoódde, ar tuáñr tarif bibi goijjé de no, Allaye tuáñr tarif yián asman, zomin, ere bútore zoto prani asé, feresta soho, beggúnor mukor mazé tuáñr tarif goráibo, alhamdulillah. Hoón giyé ze? 4 nombor giyé. 5 nomboror mazé mere muhtaram dustó buzurgó, córiyote maribólla ejazot diyé, thík asé. Maiyafuaindóre maronor ejazot asé, onumoti asé. Ó musolmanor morotfuain ól, bibiaindóre endilla gorí no mariba, ze marar harone bibir cehérar mazé daka zagói. لا تضرب، لا تضرب على وجهك. Maiyafuaindór cehéra, maiyafuaindór cehéra yiánore Allah taala endilla akorconiyo banai diyé. Morotfuaindólla bou saito zadde eçé, maiyafuar matá óite loiyóre théng foijjonto honó kúli no sa. Maiyafuar cehéra saiyóre uggúa zibon bórolla natir bou, futor bou banan né náki no banan? Cúdu ki sai? First, cúdu mukkán saiyóre ki banadde? Bou banadde. Tóile mukor mazé Allah en ekkán akorcon diye, en ekkán dami jinis lukai di raikké, ze mukor cúndorjoye zamai foijjonto dekíre ki boni zagói? Mojnun boni zagói, fagol boni zagói. Ín to hoó de eri cehéra forda. Ó bái, ín to hoó de eri ki? Cehéra forda. Ehón hodúne cehéra forda no óiyore guzor de no dekó. Cehéra bóle ki no ói bái? Forda no ói. Óde Arob decór mazé kúla rakít fare, añára ke kúla rakí no faittám. Hé, Misiri ókkole en tulki maille rokto zor, ammar ranga ranga maiyafuain. Íne to cehéra kúli hoit fare. Hátuni tara ore hóbor hoódde beggín cehéra kúli kúli hoódde na, añára ke cehéra bondo goittám. Cehéra di ki gorí fare? Cehéra di kissú gorí fare de no, cehéra diyére, ar oinno mikká no saiyóre, cehéra gán saiyóre bou banai fare. Allah cehérar mazé endilla cúndorjo raikké. Tóile cehéra saiyóre maincóttu muhábbot bare né náki no bare ze? Ó bái, hoó na. Maincé ze maiyafuaindór femot forer, ín fissóttu áça dekí femot forer de no. Kucóle honó harone cehéra dekér. Otóba nekab foillé yó nekabor fóñçin dhoóñr dhoóñr goijjé, ki goijjé? Nekabor fóñçin dhoóñr dhoóñr goijjé de uá, íba cúndor óile yó no óile yó, eçé ki mekap dhoillé de, de ebbar ranga ói giyé, fallar to dholi aiccé, mane edún añçá añçá gorí hodún dholi aiyé de biyar dina. Éilla gorí dholiyóre bar gorí neele to hodúne, eçé hoiccé fuain hodúne dekí, sókto nekabor kissú torika asé. Yían nekabor torika íbare hondilla bana hoilé, hoitó fare né, sokor futulir mazé no baze fán, bongor mazé, sokor zur bongor mazé no baze fán, cúndor gorí ere sokor ki hoó de, eçé uggúa dari asé diya, íba hoddé guñça dahá za fán gorí ere nekab bañdé de beçiye de, la hawla wala quwwata illa billah. Cúndoijjo dahá za bolla. Maiyafuaindór cúndoijjor mazé Allah eto boro takot dhúkai diyé, eto cokticali, eto akorconiyo, eto muhábbot dhúkai diyé, fura córilor muhábbot zodi ek dháke de, ar cehérar muhábbot zodi ek dháke de, cehérar muhábbotor falla bari óibo, subhanallah. Cehérar mazé endilla cúndoijjo diyé, etolla hoódde, maiyafuar en jinis dahá zai no faribo, ze jinis dekíyore maincé muhábbotot fore, femot fore. Tó maiyafuar fool muri dekí muhábbotot fore de niki? Maiyafuar hát lara, théng lara dekí muhábbot fore de niki? Maiyafuar cehérar honó ekkán dekí muhábbotot fore de. Cehéra dekí muhábbot fore de. Uñthín dahá zaliyo no zaliyo, kiyá bout kiyá nekab bañdé de, uñth haça, uñth dhoóñr, uñth hala, endilla asé né naki nái? Ín dekíleyo no dekíleyo, cehérar honó ek dháke dekí de emon muhábbot fori giyói, ze muhábbot ek kuñtot maiyafua íbare bou banaibólla razi ói giyói. Tóile ek kuñtot muhábbot fura córil no dekíleyo, ki dekíyore ham ói giyói ze? Cehéra dekí ham ói giyói. Etolla hoódde cehéra yián forda. Óba, cehéra ki ze? Forda, forda, forda. Cehérar hámaha forda gora foribó, hámaha forda gora foribó. Misiri ókkole kúla rakér, Arob ókkole kúla rakér, omuk decót kúla rakér, omuk decór cehéra kúla yián añárálla dolil bone niki? Misiror cehéra kúla añárálla dolil bone, Arob decór cehéra kúla añárálla dolil bone, zodi dolil bone, tó Arob decór mazé juma idor nomaz fore de din tuñí kiyá no foró? Buzí no farí Allah. Arob decór mazé añárar ek din age idor nomaz fori félar. Ítarar amol zodi añárálla dolil ódde óile, tóile tuñí kiyá idor fore fore fori no félar? Tuñí kiyá ek din fore foror? Tóile buzá zadde Arob decór amol añárálla ki noó? Dolil noó. Añárar dolil óilde Kuran ar hádis. Añárar dolil ki de? Kuran ar hádis. Allah Kuranot hoódde, "ولا يبدين زينتهن." Kuranor esposto ayat. Allah hoódde, "Ó musolmanor maiyafua morotfua, hás gorí maiyafuain, tuáñrar cehéra óileyo, matá óite loi théng foijjonto, en honó daga, en honó están begana furuc fuainde sai no faribó, ze begana furuc fuainde tuáñre kintu dekí mottor ki lage? Cúndor lage." Óba, ki lage? Cúndor lage. Ziyántu cúndor lage, yíanoré tottú gúri raká foribó. Tó añára dekí de beci cúndor lage de hontún? Mukottún. Etolla hoódde muk forda. Etolla hoódde muk ki ze? Forda. Arob decór befordogi añárálla ki no bonibó? Befordogir dolil no bonibó. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Allah taala añí edde onor bibiyaindóre ze cehéra diyé, cehéra yián eto boro dami. Ó duniyar musolman ól, honó harone añí edde one sóñço taite leta góthona fúni aiccí de, hondilla góthona. Uggúa maiyafua morotfuar dormiyanor mazé neká óibar somot mazé, falki loiyóre bóli zaibar somot mazé zeéñtte bage dóri felaiyé, bage dóribar fúañre fúañre bagore hoiyé de, "Tui añár cúndoijja beggún céc goillíyo, tui añár córil guñça hái felailíyo, añár cehéragan ekká rakís, añár maa de bafe dekíyore, otóba añár cámiye dekíyore, añár cehéragan dekíyore ekká monore buz di fare fán. Añár kigán rakís tui? Cehéragan rakís." Mere muhtaram dosto buzurgo, baiggé beggún háonor fore, beggún hái felaiyé, Allar hókume baiggé hotá buzonor fore, cehéragan zamaiye saibólla raikké, e last cehéragan manúice lizai, zamair cehéra loi mil hábaye. Mere muhtaram dosto buzurgo, beggúne gattú maille marok, zentú maribo marok, maincór loi hoziya dile mukkán lukane náki no luka? Mukor mazé ekkán Allah taala akorconiyo jinis diye, cehéra yián manúicor bohút boro ekkán cokticali jinis. Cehéra diyóre manúice bohút boro kessú gorit fare. Gaa gaa gura biyaraimma óileyo, cehéragan zodi gom táke de óile manúic íba aram faibo né náki no faibo? Íbar monor hotágan buzái faribó náki no faribó? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ó musolmanor morotfuain ól, zara bibiyaindóre endilla gulam bebohár goró fán gorór, gulam faiyé fán gorór, úciyar táko, úciyar táko. Allar azab faibar age age bibiyaindóttu maf saiyóre koborot zaiyo. 5 nombor hók óilde, onor bibire maribólla ejazot tákileyo, onor bibire one cehéra diyóre honodin no maijjó. Allar nobi esposto hadis dara dolil, Allar nobi sorasori niciddó goijjé, zeno tuáñra maiyafuaindor cehara diyóre no maijjó. Tar mani huzur cehara di no maille gorí, ar oinno dháke dheñr usa di maille ken óibo? Dheñr gila di maille ken óibo? Bout araimma maikka manúic, háraf zalem ókkol, zalem marha manúic asé. Bouwore emon laçi di mare, ze marar harone bouwor dhákor dóla ami dekó, dhák, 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 dhák. En mara maijjé de añára dekí, ek kumaroccor bouwor hátiyan báñgiyóre diyan gorí félaiye, oba howan gorí félaiye. Ó fordanocin maa boináin ól, onor hát báñgi diyéri, onor dhuá báñgi diyéri, matá faittí diyéri, one zamair gór sáriyoré no zaiyó, onor fuzzí ain asé sári no zaiyó. Onor góror mazé agun zolibo, one soli zaile onor fuzzí aindor zibon zoubon nosto ói zaiboi. Ar uggwá bibi zodi góror mazé ane de óile, bibi íbaye tuáñr fuzzí aindore lalon falon goríbo né náki no goríbo no zane. Etolla maa, onore mari dhuá báñgi di félaileyo, hát báñgi di félaileyo, sók hána gorí dileyo, one zodi ehóno ziyata tákon de óile maa, sobor goró, sobor gor. Allah pak Robbul Alamin tuáñr zamaire duniyait cásti di deháibo. Allaye kiyamotor maçor mazé yó sára duniyar maincór muúntu cásti di deháibo. Etolla ó morotfuain ól, ín gulam no, Allar fokkóttu amanot, onore maribólla ejazot no de. Torika zibá Kurane batai diye, waz goríbolla, bisana alada goríbolla, erfor maribólla, marar uggwá címana asé. Tui maiyafuare maiyafuar añddi báñge de endilla gorí mari no faribi. Maiyafuar gira nosto de endilla gorí mari faitti no. Maiyafuar cehárar mazé dak lage de endilla gorí tui mari faitti no. Maiyafuain hodinor foran sóñço. Tui morotfuaye bet hátot loileyo maiyafuattún dhor lage né náki no lage? Tui morotfuaye moódi suále mailleyo maiyafuar honó át báñgito no, théng báñgito no, kintu maiyafua furibo de yíanor dhore. Maiyafua fiça háiye en hoiyóre, somazor maincé beizzoti goríbo de etolla, folanar bou bóle aziya fiça háiye. Yían maiyafua íballa ekkán córom ói né náki noó? E córom yíanor harone maiyafua íba zamair naformani ar goittó no. Etolla Allah taala Kuranor modde formar, morotfuaye maiyafuare maribar ejazot tákileyo, Allar nobir hadis onuzai maiyafuar zibon zoubon nosto de endilla goríyore maribar ejazot nai. Cehara hefazot rakíba, añddi no báñge fán, gira nosto no fán, cehárar mazé bindu foriman uggwá tulki maribar de ejazot no de córi. Tóile maiyafua dóñkka fán, dhor lage fán, endilla torika loi maiyafuare cácon gorón asé de. Zara maijjó, ziyán faro yían loire kilaiyó, musaiyó, ui de ki hoó de ar gom maiyafuar loi hotá hoó de yían zette bouwe hoi diye, eñça zodi zi magi zi hoi dhoóñr dhoóñr lenda fona, lenda fona hotá bair gorí, ma ki hoó de dhér usa loi, ki hoó de endilla zoli thana báñgi loi, emon duñran diye, bout maiyafuainde beforda óiyore, ar góror mazé goliyore, duñri táki de endilla asé náki nai? Hottó to zalem, zalem, zalem zamai ókkol asé hoitó na, somazor mazé. Hondilla zalem marha manúic ókkol asé hoitó na. Allaye hedayet nosib gorouk, amin hoón. 5 nomboror mazé óile maribar ejazot asé. Maribar ejazot tákileyo mukottún dóri no faribi, mukor mazé agat di no faribi, añddir mazé agat di no faribi. Córilor honó ongo protongo, honó girar mazé nosto de endilla bouwore hosto di no faribi. E fañssán hók zodi tuñí morotfuaye adai goijjó de óile, ó morotfua, Allar nobir hadis onuzai Allah taala tuñí morotfuar imanore kamel goijjé, alhamdulillah. Tuñí morotfua kamel musolman óiyo. Allah hoó de, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ó musolmanor maiyafua morotfua, kamel imandar, kamel musolman bonda ón sára, tuáñra koborstanor mazé no aiccó. Kamel imandar bonda, bondi, boinda mone hoó de óile, maiyafuattún morotfuaye zin hók adai, hók far, maiyafuaye zodi hók ín adai goijjé de óile, ar maiyafuattú zamaiye zin hók far, hók ín zodi adai goijjé de óile, Allah taala dunozonor imanore kamel gorí diye, alhamdulillah. Iman zette kamel óiye, ó musolmanor maiyafua morotfua, tuáñr góror mazé Allah taalar cánti nazel óiye, cánti nazel óiye. Tuáñr góror mazé ar hozi óito no. Ezzon ar ezzonore muhabbotor nozore sai, ezzonor hók arzone adai gorí de óile, Allah taala tuáñr góror mazé ar jahannamor tukura no banaibo. Tuáñr górore Allaye ek dóronor jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Faijjum né de, incállah? Ek nombor ki hoiyé de? Mohór adai gorón, faijjum né, incállah? Sai, eçé añára zará dada ókkol át tuillí, mohórana adai no gorí de ki asé né? Asé. Zodiyo bibiyain de, hodunor bibiyain de córme no hoileyó, bout manúic ókkole maiyafuaindor mohórana adai no goré de asé. Allar waste maiyafuaindottún ejazot saiba, maf saiba. Ó boin, bout din foijjonto zibon haçailam. Dat céc ói giyói, sul céc ói giyói, moza céc ói giyói, beggún céc ói giyói. Tor mohórana kintu aññí adai gorí no faillám. Tuáñralla bout hoctho goillám, fuaindolla bout hoctho goillám. Tui soódde óile añáre ekká zimmattú hálasiyot gorí faribi, añáre ekká maf gorí dise na. En ten hoi bou zodi maf gorí didde óile, bas, alhamdulillah. Yián toi de onor iman kamel óiye, alhamdulillah. Bou aindóre miça miça hotá hoó, hóro mandi, ki hoó de, naijjelor feket, e feket zun asé, naijjelor miça, badamma miça liyóile maf gorí diba lage. In maf gorai no zane de, maf gorai zana foribo, maf gorai lowa foribo, bazi ól, noóile hók in adai no gorí no zaiyo. Beci maribo, Allah taala beci maribo. Beçiyain endilla niya, ki hoó de, añáre gotá hailla moulovi sáb uggwá mocuwara dedde, añáre hoó de huzur, one waz dua goré de, one tiañ foicá hamaite lage ki goró? Aññí de aññí waz dua gorí zodi mace 30,000 tiañ faiyí de óile, 40,000 tiañ faiyí de óile, eddók tin aró beci tiañ añár ma bafolla ki gorí? Hóros gorí. Ma baf ocustó, bái boin fonná forer beggúnoré di. Honó manúic ocubidát foijjé, biya di no farer, añáttu tiañ táke de óile aññí 1500 tiañ de félai. Zendilla fare endilla di, ho tiañ táke onottún, aññí hísab gorí sailé, aññí biya beggín hísab gorí sailé, noóile 1000, noóile 2000 añáttu tiañ basé fottí mace. Ho házar bái? Fottí mace 1000, 2000, beggún hísab gorí sailé añáttu tiañ basé. Alhamdulillah. Allah eddúr raikké de beci, de yáttu beci óibar lagile tiañ beci ói zaiboi. Eñtté hoibo de ki tiañ beci óile mottor dhoóñr dhoóñr bibinno boro boro matár mazé sinta fikir ai zaiboi. Tohón Allah sóhi torikattún Allah hoite fare, nazayez torikat óile zai fare, nauzubillah. Etolla zeddúr así eddúror mazé cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Allah zeddúr de eddúr. Tohón huzure hoó de bouwore ki do? Bouwe mohórana tohórana beggún maf gorí di félaiye. Tarfore bouwore mace mace ki hoó de arek bák rakí dibo, ma bafore ek bák de félaile, arek bák rakí dibo, dui bák gorí, kintu ek bák bouwore di. Toh huzure añáre cíkka dedde, hoó de mohórana maf gorí zodi diliyo, ín one bicác no goijjó. Ín dilor mazé no raikká, hoó de one zin hamaito lagi, maze maze dito lagi, 80,000, 10,000, mace mace, ín hoiban de ki, ínle tui mohórana kino, aijja e macor mazé ek hana, agami macor mazé ek hana, agami macor mazé arek hana, éilla gorí dite dite, mohórana zin diccí, no to furai de félaibo, noóile, ek din engorí hoibo, bakkur gorí hoibo de, aññí ene beggín mohórana maf gorí di de, en hoi galoré siri hoibo diya, onor dile bordac no óibo, hái afsos. Tui hísab gorí gorí no donor harone, oto cómoi fore beggín diyo tui. Hísab gorí gorí mohórana didde, mohórana didde, mohórana didde, en hoi no donor harone, tuáñr kual háibo de eddin, fara agagura bonna goríba, saf goríba, taile hon laile, maiyafuain den dile wa. Ebbere 8 bosór, 9 bosór, muhabbotor sáte zibon haçaiba diyo, eddin ekka goríba hámaibar lagile, ebbe honodine zora hór kini ani no de, diyan hór naki no de. Endilla maiyafuain de ekkán obbác asé. Maiyafuaindor bútore ekkán endilla beha obbác asé. Ín zendilla maiyafuain bútore ekkán endilla beha hámaha tákibo. Etolla beçiyaindore mohórana hoito maf gorá loiban, noóile bura boyos óileyo mori baade uzar goille, mohórana ki nadani gorí mori giyé dóri, ena hoit fare beçiyainde. Beçiyaindore biccác gorá no za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, ek nombor mohór ki gorón ze bái? Adai gorón. Ó bái, ki gorón? Dui nombor ki ze? Dui nombor ki ze? Hána one zendilla háite lage bouwore yó, fari no de incállah. Hána to hábar, bar gula one hon de no, bouwolla maze maze aniba. Baiti no anile háiti aniba. Tin nombor ki ze? Fucák, lebas. One zendilla foitte laiggó, onor bibire forai fariba né incállah? Ar dada hodde goror maze nai, añí hare forai iman asé né? Táile dhañço mikká no loi zaile, ya gorom to fatol mikká loi zaiyó. Yar beçiyainde dhañço hoor no finde, buijjó né? Fatol mikká seppen hoor, seppen hoor hoóde finde. Sair nombor ki ze? Sair nombor, sair nombor. Fora ki di? Tin nombor hon? Hoor findon. Sair nombor, maiyafuare zoban dara hosto no don. Maiyafuare ki no don? Hánda, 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 hánda hotá hoi. Kacmirir uggwá maiyafua. Bura óiye, añc zon, 10 zon, hozon fuain óiye Kacmiror mazé Rohingya musolman zibon haçadde. Eçé añárar fuain beggúne fúno to, kualot de goille beçiyaine kol de, morotfuain de kol de. Beçiyain hodúnore kol dile, tuáñrar hotá iín añára wazot hoiyum, tuáñrattú eçé fusár luwa no foribo, hodúnore kiyá hoi buzde bála. Bura maiya hodún, añí bura ói giyí huzur, onore endilla fuain añí biyai baade biyai di, ítarattú fuain ói giyí huzur, añár lokká hotá hoó na, Kacmirit. Huzur, maiya nai, bafo nai, kissú nai, hono kiyó nai. Añí cúdu eka, eçé ar uggwá faijja manúic eddo nai, huzur, Kacmirir mazé. Kintu Allar hókumot biyagán Kacmiri maincór loi, hoçiyar maincór loi, Kacmiri manúicor loi biya óiye. Huzur, Kacmiri maincór loi biya óiye, thík asé, bura hal foijjonto zibon haçai de, hánalla hono obab nai, finalla hono obab nai, kéti goijje bóle, dhoóñr dhoóñr kéti goijje, Kacmirir mazé kéti gore, hé, keñsa jinis beci Kacmirir mazé. Ítarar mazé dhoóñr dhoóñr kéti asé. Huzur, kintu Allaré foijjonto sákki di hoit faijjum de, añár zamaiye añáre aziya 60 bosór foijjonto háyat felas óiye de, honodin ekkán monor mazé, dilor mazé cánti aiyé de héngori hotá no hoó. Ekkán hoóde 60 bosór furai giyé de, añí honodin endilla, añár zamaittún endilla ekkán añí cánti no fai, zoban dara, golimottor zoban dara, keén asós, muhábbotor nozor lage de endilla gorí ekkán hotá añár zamaittún añí no fai. Añáttu arzú lage de dilor mazé huzur, e bura boyocé ar zonor bou boniyóre ekkán dilor mazé cánti aiyé de endilla gorí ekkán hotá fúnibolla añáttu ekkán arzú lage. Mani dilor mazé endilla ekkán tomonno ói giyói, maincór zamaiyain hodin hondilla góror mazé goríle hotá muhábbotor hotá, hotá rocór hotá. Kintu añár zamai uwá 60 bosór haçai félaiye de, ekkán hotá zoban dara honodin añáttu gom lage de, micthi lage de endilla no fúni. Tóile bái, eka eka hoctó fai né, beci hoctó fai de. Hána thík tákileyó, fucáko thík tákileyó, kintu one zodi hotái hotái zodi dhoóñr dhoóñr hoón, éle manúic cúdur nái, hána diyé ammá diyé smart ebbere. Deci gura, bideci gura za asé beggín aní de. Hoor ebbere smart, faille Rengunottú aní kini de. Kúb muhábbotor nozore sá. Kintu zoban nan beci hóraf. Zoban nan ki ze? Beci hóraf. Hotá hoó de ekkán gar gusso siri zagói fán. Tui íbattú ar fucákore fucár dhíke laibo né? Hánare hánár dhíke laibo né? Zamaire zamair dhíke laibo né? Ór orire ór orir dhíke laibo né? Kissú no laibo. Etolla, ó bazi ól, ó bazi ól, zuan ókkol, ó bazi ól. Dudinna zindegi, yián onolla tíyai no táibo. Onor bouwore one zoban dara hoctó no diyo. Zoban dara hoctó di giyó, amol nama nosto, amol nama nosto, onor ebadot nosto, toblig nosto, moloigiri nosto, zeto dhoilla ebadot goittí laiggó, beggún muhurtor bútore dóngco ói zaibo, onor zoban dara zodi onor bou óite loire duniyar honó maincóre hoctó diye dóile. Kúb marattok jinis. E zoban dara manúic hoçé zaibo? Jonnotot zaibo. Abar e zoban dara manúic hoçé zaibo? Jahannamot zaibo. Etolla sair nombor mazé zoban dara bouwore ki no don ze? Fañs nombor mazé bouwore maribólla ejazot tákileyó, bouwor agat aiyé de endilla, añddi nosto de endilla, gira nosto de endilla, ba bouwor cehera ziyán asé, yiánore maranottú ki tákiyum ze, incállah, durot tákiyum. Ebar zará añára age age hoóde uiththé boiththé uijjé kil maijjé, ine maf sai faijjum de, incállah. Dumbur dumbur maijjé dibo, fua feçot asé ni yián no sai, aizor halot ni yián no sai, nefasor halot yián no sai. Bohút zalem ól, bohút zalem ól asé. Feçor mazé bacca loi, maare maijjé de, maa edde mara giyé de, bacca só óile asé náki nai de? Bohút zalem. Keéngori juab dibo Allare? Ó bazi ól, maiyafuain komzur, maiyafua mozlum. Ze maiyafua tuáñr góror mazé beggún felaiyóre, ki hoó de, céri sondan bahár bútore engori boi táki diya. E maiyafuar ekkán tui dumbur dumbur kilor, tore kilaibar ejazot no de, maribar ejazot no de, sorbocco tore uggwá talak dibar ejazot diye de córiyote. Hoó, córiyotor onuzai hoó de foila sáte uggwá ki do? Uggwá talak do. Dehíba de ki bála ói zargói, tóile ar talak no diyo. Firi no aiyér, ar uggwá diba. Tarfore firi no aiyér, mocuwarar sáte ar uggwá diyóre za. Bout din foijjonto hábai tore za. Abar tor górot zair ká tui buni ai faron na sa. Muhtaram dustó ahbab ól, talakor maiddome bouwaindore eslah gora za. Bouwaindore bout eslah gora za. Añára loi bout foramorco sai, óde hoilla goittám hoó na. Ei bouwor zalani hoikka daibo bolla mone hoó de. Na, no dais. Uggwá talak de, bismillah hoiyóre. Yate fak táke uwá, talak uggwá diye. Talak uggwá diyer ar emon huciyar ói giyé de huzur. Emon tablet tai ar age honodin no zaibo, beci kom ói giyé de, ehón dabol muhabbot gore de ehón. Talak uggwá dile óttu dor aái zagói. Ze talak diya cúru dóijje ar hoó asé? Ar duwa hotodin fore saidde bedailla gore ar uggwá di diye ar hoó asé? Ekbare fúcon na nozor zagói, hodún beçiyain dore ar. Ar asé de uggwá ibá faraile ham céc, nakor faní, sokor faní beggún cíyan bon no dóribo. Etolla talakor maiddome bohú maiyafuaindore ki gora za? Eslah gora za. Abar enna huzur diya talak hoó cíkai diyo, beçiyainde hoibo, "Itún foijjonto huzur gom laiggé na, ya to hon to zon ar to soi goitte mone hoó." Iín añárar kissú sunnoti torika abar saiyó. Galottún mukottún talak iín en cobdo, ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. Tinnán jinis, ain jinis, kélailé yó, hañdi dilé yó, guccá gorí dilé yó, hañt gorí fori zagói. Etolla bout maincé talak diyére hoó de, "Uzur, añí kissú hoi no fari, howa diyó suggúa." Toi yián keéngori hoi faro? Hoó de, "Uzur, añí fool accílam, añí ki hoi no hoi, añí mukottú hoi no fari, talak diyó uzur, añár matá fool accíl." Ki ite zano de, zará foolor abostát talak dile no fore, hoó de uggúa lofzo asé de kitabot. Ite hoó de, "Uzur, añí fool, howa diyó talak uggúa." Toi yián keén hoi faro? Fool óile yián keén hoitó? Etolla muhtaram dustó ahbab ól, talak yiánore onora sohoz buli mone no goijjó. Zoban dara talak donottu kúb uciyar tákiba. Bicéc hono harone zodi talak diya fore de óile, ere muftiyane keram ókkol asé, muhaddisine keram ókkol asé, taralloi foramorco gorí talak donor córiyote ejazot raikké. Añára zete fat gorí uggúa tinnúa mari di diya, ibar mazé hodún muckilot fori zagói, hodúnottu najaiz torika loi abar fotowa loi zibon haça fore. Najaiz torika loi tin talak no fore hoiyóre uggúa zibon haçar de asé. Iín mazé fora no fore fán, sunnoti torikar talak asé. Ki torikar? Sunnoti torikar. Iín dile bou bála ói zaibo. Allah pak Rabbul Alamin añára beggúnore aijja onorar samne fañssán jinisor hotá hoó giyé, bouwor hók iín adai gorí, zamai edde bouwor dormiyanor mazé modur zindigi haçai, gór cánti, fura zogot cánti. Oba keén hoilam de foila zadot, gór cánti ódde óile bazar cánti, duan cánti, ofis cánti, mosóit cánti, madrasa cánti, moktob cánti, ebzahana cánti. Noóile ekkán cánti na, beggún ocánti. Ei céippa, e zamai bouwor dormiyanor mazé hók ziín asé, hás gorí bouwainde zamaittú ki hók faibo bazi ól, iín adai gorí incáallah zamaiye, bouwainde zamaiyoror hók adai goitté baiddó óibo hámaha. Allah añárare hók adai gorí dunú zonor dormiyanor mazé modur zindigi haçai, hé, góror cánti gorí fura somazor cánti nazil goráibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok.